bangku kosong nggak sih? Cepet. Yuk. Cepet langsung. Lagu pertama. Oh, cepet tambah ya.
Shalom. Horas. Kami perhadap di tau caton. Selamat hari Minggu marita saluhutna. Ada orang setapuka para minggota. Tapi gimajo paduan suara remaja sangkakala ni huriata. Memelukku damai.
malam selalu ku renungkan janjimu yang indah, ku berjalan di dalamnya untuk selamanya. Tiga ayat ya. Gegen. Ada yang pakai baju sekolah nggak ya? Huriani Tuhata, adorang sota mulai marhadaulaton marsaur do debata, tapake ma tikisang obas martang yang di bagas rohat tabi martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhata, mari di mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi matakku tu Jahoba, aibana do mangenet patu sian jorgong. Saido pakon maahu, jala asiro ham diau, ai pujung, jalana dangol doahu. Hodo ale Jahoba dihalunguton rohaku, ale de batakku, marhaposan tu hodo au, sayunang paila au, haleluya.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang para siroha na sumurung. Namadok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami ala dilehon ho anak mo nasasadai tuha matean humokop hami. Asaunang mago na porsia di ibana alay asa hanguluan na saliling-liling na dinasida. Tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hatigoran dihami. Saisesa madusanami saluhut ala ni pelean na sundenggan na pinelehon nai humokop hami. Sai paeleng mapinggolmu tutang yang nami jala asi marroham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta puji Tuhan ta, mari demahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion ima patik paonopon dohok lapatanna. Patik paonopon unako mamunu dia do lapatan nii odo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asaunak kita olo mabahis sahit tunasa na mangulu. Ikon roha panguluhod do rohatta dinasa na mangulu ido sahatna atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobbar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhan ta mari demahita. Tatopoti madosatta martangi yang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banua gijang para siroha na sumurung midahami. Hu parhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaw sion nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham jala sesama dosa nami saluhutna
ala ni pakokop ni anak hawolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debatado na mamitori. Isedo na maddabuuhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Alay dadaholani, naung mulak mangulu do jala disiamun ni debatado ibana mangudihon hita. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Ta puji Tuhan ta, mari demaita. Tangihon mahatani debata epistel di minggu sadarion tersurat di Yesaya biddu 55 mamukat sada saat rodi ayat sia tajahama secara responsoria. O sudehamu akan nama uas romahamu tu aikon jalahamu akan asomar hepeng romahamu manuhor mamonggoli dohot mangaton sairo mahamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor. Tarehon hamuma pinggol muna jala roma hamu tuau tangihon hamuma asa mangulu tod dimunai jadi bahenokuma tuhamu padan saliling-liling nai ima padan parasian nasi tongi tusidapit nasutupa muba idama sikitani tuang kabangso ibana lehor bayan partu iduhon si lehor patik tuang idama bangso nasotinadamhian iko jawomudo jala bangso nasotumadaho ro manahopiho ala ni Jahoba debatam dohot ala ni nabadia ni Israel ainunga marmuliaho dibahin saindulibamu Jahoba bisa sampai ke pejumpang ibana Jahobamu ibana bisa jonok ke ibana. Sai itadikon halak parjahati madalanna jala jolma pergeduki akasakapna sai mulak maibana tu Jahoba asa marpangulahi rohana mida ibana
dohot tu de batata ai buas do rohana manalesei. Ai dada pikiranku nai, gara-gara dalamuna akadalaku ninna Tuhan. Ayat sia rak mahita. Ai somot Tibunya ka langit siya tanahon, somanido tulipo akadalaku siya dalam nai, jaga pikiranku siya pikiranku nai. Ido sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Mari demahita. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon di dong asat aporjau de portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama paraguhu na suatu dosa nat mau parangi di hotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai imana tinubuhon si Maria naga-gabe asyaton di porbadia pandorang sohabubuan ido tu hatta na tumahon na bernit di panghuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat iban turun di tanah na mulak mangulu di hari patuluhon namanya surgo lahun tu siabun di debata jahuba amanai para gogo na suatu sani di sima ibana pa mamulak surgo tu tanoon manghumi harak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada hujian abadia kuria topan ni harap Kristen akan abadia dohot dia sesan di dosa dohot dia taina mandok mulak mangulus sogot ni harap nang mate dohot dia nguduan nasora sudah. Amin. Gor Joshua Lansia.
Tabigima titing namasa dohot nanaing pamasaon di Huriata. Shalom. Horas marita. Tikting namasa dohot si pamasaon ni Huriata Minggu tanggal 27 Maret 2025 berjulu Pakobasion sada titik sada goar minggu dohot topik minggu goar ni minggu sadarion minggu okuli topik minggu Pau baroha asa unang mago. Sada titik 2 baptis dan sidi khusus. Di hari Minggu tanggal 27 Maret 25 sadarion. Pato pawan Huriata do padidion nabadia dohot makatidakon hapor seaon khusus tu Eunike Claudia Amelia di Parminggu Botari pukul 10 pitu WIB Imanaro Sianwek Makassar sada. 2 Dewan Koinonia 2 titik sada Punguan Lansia di hari Minggu 27 Maret 2025 sadarion nama kobasi Parminggu pukulono WIB dohot pukul 10.30 WIB Imasian Punguan Lansia ni Huriata. 2.2 Paduan Suara El Pico di hari Minggu sadarion 27 Maret 2025 borhak do Punguan El Pico mengebati Gereja Kristen Pasundan GKP Rehobot Jatinegara di Parmingguan pukul siawib nah didampingi Dewan Koinonia bidang Parupuan. 2.3 Ruas Natabba berjulu Mamuka hari Minggu sadarion 27 Maret 2025 nungata jalo gabe ruasta ima keluarga Leonardo Manulang natai Novalina Borus Rait ala terlambat daftar ulang tinggal nasida di Jalan Ali nomor 77 RT 007 RW 001 Cipayung Jakarta Timur masuk mana sida tuwek perserahan tetangnya ke mana sida asagabe ruas na mengodu di Huriata. Napa dua hon mamuka hari Minggu sadario 27 Maret 2025 ngata jalo gabe ruas ta ima keluarga Tio Marulai Francis Inata Nurhayati Nebaru Marhasohotan tinggal nasida di jalan perumahan warga
nomor 27 RT 02 RW 012 BS Taman Harapan Jakarta Timur. Masuk manasida tuek BS Taman Harapan. Tatanya koma nasida asa gabe ruas na mangulu di tonga-tonga ni Huriata. 2.4 Bona tahun punguan ama. Di hari Jumat tanggal 25 Maret 2025 nanengro di patupa punguan ni ama ni Huriata do acara bona tahun. Maringana di ruang serbaguna masuk pukul 10.06 WIB. Marhitek tiktingon digokon punguan ama ni Huriata do pengurus inti kategorial ni Huriata asa maddohoti ulaoni. 2.5 Bona tahun seksi Paropuan. Di hari Senin 31 Maret 2025 nanengro patopaoni seksi Paropuan do acara bona tahun maringana di ruang serbaguna masuk pukul 10.30 WIB. Marhite titingon di sosohon mak tu Paropuan ni Huriata asaro maddohoti ulaoni. 2.6 Punguan ina. Patupaon ni punguan ina ni Huriata do acara seminar motivasi doho tema kasih Kristus sebagai dasar, datang untuk melayani bukan untuk dilayani. Ima di hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 masuk pukul 10.06 WIB maringana di aula ni Huriata di sosohon mak tupungan ina ni Huriata asa maddohoti acara seminari. 2.7 seksi sekolah minggu. Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 nanengro patupaon Huriata do pamuhai parheheon sekolah minggu. Alani nama kubasi per minggu pukul 6 WIB, pukul 10.30 WIB, do pukul 10.07 WIB imasian punguan seksi sekolah minggu. Tolu Romawi Dewan Diakonia. Tolu titik sada ruas Namodeng. Nah di hari Selasa tanggal 10 Maret 2025 nunga jumolo marujungolo amatta Situa Pasihar Makmur Gultum tutup umur 74 tahun 7 bulan. Nah hinabaluhon ni inatta Nur Saida Boru Siagian Sianwek BS Taman Harapan. Tatanya koma anggiat hatop terapul rohani sudi keluarga. Dapat dua di hari Kamis tanggal 20. Nah di hari Kamis tanggal 20 Maret 2025 nunga jumolu marujungolu inatta rumintan boru tabunan tutup umur 77 tahun 10 sada bulan. Nama kabaluhon amatta longgam Kuta Barat sianwek rabutan sada. Tatanya kema anggia atop terapul rohani sudi keluarga. Tolu di hari Jumat tanggal 21 Maret 2025 nunga jumulu marujungulu amatta pardamaian tabunan tutup umur 77 tahun 10 bulan. Nah hinabaluhon ni inatta Mariati Boris Tepul sianwek condet Batu Ampar. Tatanya koma anggia hatop terapul ni rohani keluarga. Opat Rumawi nomor ragam 4.1 petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Petugas kebersihan gereja dohot na patupaho bunga altar tu minggu tanggal 30 Maret 2025 imasian wek Makassar sada. 4.2 acara paborhaton dohot mangojak Padita. Di hari Minggu Sedarion 27 Maret 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patu Pado acara paborhaton
dohot mengujakun padita Sakaria Simajutak Empak dohot padita Pontius C. Siregar MDiv maringana di HKBP Gedong jala huriatta mengutus pungun ama ni huriatta laho maddohoti acara paborhato dohot na mangujak puni 4.7 rapat huria di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2025 na yang roon patupau ni huriatta do rapot huria ima nalaho manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2025 maringanan di ruang remaja masuk pukul 8.30 WIB akka perwakilan nalaho madohoti rapoti di pasahat huriat talu udangan marhite sian situa wek nabi 4.4 pangurupion turuas nahona bajir khobar tu surat ni preses HKBP Distrik Walu Jakarta nomor 206 garing D Walu strip DKI garing Tulu garing 2025 tanggal 14 Maret 2025 taringot tu bencana banjir na terjadi di HKBP manang di wilayah Jabodetabek Tulu dohot 4 Maret na salpu di sosohom mak tu sudah ruas ni HKBP sa distrik Walu Jakarta laho patupahon manak papungudana mangurupi tu na berdampak banjiri duk sidung permingguan tanggal 27 Maret 2025 hasil ditupak na tapapungu boy mak ditransfer tu rekening HKBP Distrik Walu Jakarta melalui Bank Mandiri JDC nomor 121 strip 005951 strip 474 atas nama HKBP Distrik Walu Jakarta khobar tu haputusan rapat perhalado HKBP Keramat Jati di hari Selasa tanggal 10 Maret 2025 duk sidung permingguan pukul 6 WIB pukul 10.30 WIB do pukul 10.07 WIB Minggu 27 Maret 2025 tapasahak ma tupak pangaruh piani tu bantuan sosial berdampak banjir tu bagas kotak sosial na adong dipituni huriatta songonima saat nitikting di minggu ta sadarion akan aso di jahahon ditiktingon boy mata jaha di WA grup tapi manang website HKBP Keramat Jati Salum Horas Maret de mahita tapasahat ma pilihan sadaa dohot sadabi. Ya, ulang hami kor lansia.
Maret dehita ta papunguma pilihan sadaa dohot sadabi. Yesus maringan dia. Masonang mo dum na meroki
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras meta saluk nakamanginang. Diari sadarion. Di bagasan las ni roha hita persidohot. Makalason. Punguan lansia naung kunop umurna 24 tahun. Jadi marulang tahun do punguan lansia di tengah-tengah ni uriat tahak KBP Keramat Jati. Jadi dihamu akamanami nami punguan lansia atas goar ni sudi perhalado do akaruas pasahaton selamat hari ulang tahun yang ke-24 madihamu akamanginang. Oras madihamu. Jadi ang punguan lansia tetap bersemangat tidak. Marede marpungu marolahraga jala ima tutu natahiri manggiak mapunguan lansiaon di bagasan las niroha di bagasan hahi pason tu partikian nanengro. Jadi ang godiak kaparedeon ngatai dia tutu dus ngopunguan naposo marede ak kapunguan lansiaon molo marede nasida. Lumo bisongon natai dia nakin main angkluk pe takasdo dia tusi jala di boto nasida ya hola songonoddo di bayad di rijen lain nakin boydo di huton nasida selamat madihamu ati akamanginang. Jadi laos diari sedarion ala las dirohani punguan lansia laos nasida matong namakobasi di tonga-tonga ni huriata parminggota diari sedarion mamukasian na song leader papungu pelean nama jahatiking do nama rageda ale huduk matong nama jamitau petong dolan siat ya kamangina. Jadi ima naboyu pasahata mitu hamu akamanami nanami punguan lansia sehat terus hidup lansia. Amin. Hatani debata terupuk jamita dari minggu tasadarion imasian natar surat di surat misi Lukas Bidu 10 tolu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 5. Songonom madidok hatana disi. Adong ma naro ujui pabuaho tuibana taringot tu akahalak Galilea nadi duruson silatus do mudar nasida gabesaur tu napi nelehon nasida. Jadi dinna Yesus ma mangalusin nasida. Nah diagam rohamuna do pardusan halak Galilea martibakku saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida. Udok madihamu dang anggo somuba rohamuna laos songoni do hamu mago muse. Manang na diripu hamu anggo nasa pulualu halak namate ditinggang palas-palas na disiluam parsala sia studi pangisi di huta Jerusalem udok madihamu datung anggo somuba rohamuna laos songonido hamu mago muse ido sahatna hamna kamanami inanami na hinaholongan di bagasan goar di Tuhatta Yesus Kristus margoar matutu minggu tasadarion minggu okuli lapatanna saitongdo mangaranap mataku dopa jahuba. Mataku tetap tertuju kepada Tuhan. Panidangion manak pakatidak konon ni parpasalan memaun padohanon. Ima pabuahon manang mamaritahot taringot tu hasitongan ni panadaon na maradokpod di bata. Jalanong matsetakas di hapor siyay ibana di bata. Nasa itoktong mga ramoti nguluna. Nasa itoktong mangurupi ibana. Ngoro dido ibana sa itong do mga ranapi mataku do pa Jakoba tutudak kaya dihalupahon.
Manang dakia di tadi konibana di bata. Tunga hape namasa doho na niya dupanna. Dadaholan di partikian uju mangadupi hamolon. Manang uju di bagasan haguguta di bana paturuho panadaon. Manang pajono kodirina tu di bata. Alay uju marlas ni roha doho di bagasan hasunangan saitong do di patuduhon na adong parsauran na dinggan doho di bata. Ala takas di pakilalahon. Sonang dorohana. Songon ede niyaka hamatay na tapungwalan siya nakin duksonang rohaku di bay Jesusi. Porsupe tahun di sini. Songonima pakilalaan ni si Daud ben nasaido ibana okuli. Alani marhite siapa ni dangion na pinasahat ni parpasal menon. Imana manggobarhon pabua naung takas do di pakilalahon ibana. Holong ni rohani de batana patupahon na kanadinggan. Napatupahon akan ni halomohon ni rohana. Hiduasa marsihohot ibana. Patuduhon panatapan. Maradopod de bata marhite hapur siyaon nai. Jaladak kiamu ba. Dakkia meret lumubi makalupahon sian pardalanan ninguluna ay diboto do tuto molo dipaubah berubah panatapan na manak panadaon na lumubi paporsyaon nai baradok po debata siya dia ma irimon na ro pangurupio ni lumubi laho paluahong uluna siyam ragam nyak kaparsorion haporsuhon na niyadupan na lumubi laho patuluson akan na pinangido ni rohanay. Tangadong nabuhi. Edang margogo na di portibio di dok rohana laho patuluson ahape na pinarsipta ni rohanay. Dia mengakui dunia ini tidak mampu memberikan apa yang dia harapkan untuk memberikan sukacita di dalam kehidupannya. Mulut ngarok penabuhi pasonakon rohana adong do batas di partikianna boy di pakilalahon sahatu dia las ni roha molo nasiat tonga-tonga ni portibion ro las ni rohanay ngatai dia namasa di tonga-tonga ni portibio tutu. Molo saya itu do ngajol mado makirim na pasti terbatas do. Dang boy sa leleng nileleng na makirim tuaka do ngajol ma. Gari ada ngataida boy do gabe hasurahan molo saya makirim tuaka dongan na jolma. Donon nama holan nama ngidu-idu do ulaumu inna. Harutung dipangido pe dangolo mangalian. Alay molo mangido si pangido tu di bata dang dohonon di bata. Saladakya dibaritahon naso olo di bata mangalehon tuakka nasay toktong ro mangido tu ibana. Erang di bata wita jolma. Molo saya mangido hita tu de bata dakyara di dok. Holan narodo ho tuau mangido ido. Holan ido ulommo saya mangido ido tuau. Molo martani yakko dinna. Gari ada dijujui. Dijujui tohataido madok. Sada padohan nama cai takas di dok tuhatta Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan naluja jalan nasorat. Asa bahwa penon ni Yesus. Asa upasonak kamu. Wah hebat.
Udah kadongat tajolma manamadok soni roba hamu tuawa sa uba butok ko na baboy do olas sa hali 2 hali. Alay udak miroho muloroho upalau do. Alay tuhatay nunga di tonahon. Nunga di hatahon roma hamu isi mana oloro. Mamoloso oloro ahama na dipakilalahod di ngulo na moloso olo ibanaro. Aima. Dungi mo si adong jow parsuruon ni tuhatay na madok. Tuak kanaulo akanari naradi mangulahon. Pangido hamuma. Say na lehonon na do tuhamu. Lului hamuma. Say na jupangad do hamu. Tuktuhi hamuma. Say na ukapon na do di hamu. Jadi molo tungarok piak kadongan madok pangido matuau bawa sehali 2 hali nunga. Sugo unang beda nung bisa mangido-ido tuau. Alai molo tuhatay madok tidak ada waktu. Ya. Dang terbatas partikian ni tuhatay molo nunga ido ibana. Pangido hamuma sadi hari. Jaladang diorai. Jadi paduhan ni tuhatau sipata ya. Maralo do tu paduhan ni hita. Marang paduhan ni do ngajolma. Ay dong do tutu madok. Nak saya mangido-ido beho tuau dah. Tunasing majoholao. Ya. Nak saya tuau behoro mangido pangurupion. Tusadam majoho lao. Jadi ang guna di portibio manulahi alayang go tuhatay balik na majujui. Manulahi do majujui. Si patamol doro manang diuloy nakpe ng adong padohan ni tuhatay songoni. Igabi di itong may hirana sotoho padohani. Mulo di dok tuhatay roma hamu tuaw hamu akanalujan na. Anak pola tuho auro buy duaw margugo innama. Natapi dang idok songoni alay dang oloro. Ape niyang adong jalang agudang pembuktian. Pabuah naung adong makilala di nguluna. Pabahenan ni Tuhani termasuk ma si Daud. Nama cuarahon ukuli. Kuardi minggu tasadarion si Daud ma cuarahon ukuli. Nak kita petutu. Ngadok tahilala pabahenan ni tuhatay di ngulutta. Dohot natahirim na naing bahenet ni tuhatay tuhita. Yedo asay ko parsidohot tita. Di minggu sadarion maka tidakon padohan o kuli. Jadi yakin nunga di patu jolo akka matay nakpunguan lansia. Prosuppe hutaon di son. Alay sonang boy do sonang nguluna. Boy matutudo honota jala. Boy nang tatabay lapatan ni padohan okulion. Melo parpasalmen nakis daw madok. Say mangarana pido mataku dopak Jahuba. Jala disungkuli nak tuhita asadohot marokuli lubi siap padohani boy do honota. Mersite na tatabay rupani aupe. Dingolukon sa itong do mangaranapi matakku do Pak Jahuba asaibana toktong madungan yaw asaibana toktong mangalihon gugu tuaw asaibana napadohon akka parmaran nang parsahiton do akan naik paro kasusan hamolop pidingolukku ay margugu jala markuaso do di bata patupahon nasa nadinggan dingulutaw. Lumubi molo sa itoktong mangaranap. Mangaranap matakku do Pak Jahuba buido padaun na.
Jalaboy do pasidingon na, ngulutta siya nakaparmara. Doa ka napatubuhon, naso tahalomohon di nguluttaon. Harsa ni roha nangakaparuk kilonipe. Jadi mula tungaruk pihak pangalaho, doho pabahinan, naso apala di halomohon, tuhatay siyang nguluttaon, ana pasti boido pau botay. Dang marsihohot, dang miyak kita, dia kaulaon naso di halomohon di bata. Eta boto jala ngataida tuto. Mularong na mangulahon ka na mabahin. Ulaoni alay maralo tulomo ni rohani di bata. Molo pianong parohol las ni roha, dingolo ni na mangulahoni, dadabuhi, hilalaon na isaliling ni nguluna. Lapatan na terbatas do pakorhon ni, las ni roha na niulahon na ala sosian dalan nasitong diulahon. Jala hita bedak tahalomohon mangulahon nakasiulaon mulo naik parohon hamamago do isi manaolo mangulahon berencana melakukan sesuatu, tapi kalaupun berhasil, hasilnya itu mendatangkan yang tidak baik di dalam kehidupan. Mulo makorhon hamamago do nataulahoni dingolutta isi manaolo mangulahoni. Alay dia kanadiba ngatai dia. Diulahod doy. Tarikop boy dapok parutunga boy dapok lasniroha boy dapot ragam niya ka na mabahin hasuna nga bulod di nguluna. Jaladang dipikiri be taringot tu parutunga ni parohon hamamago. Keuntungan mendatangkan sesuatu yang tidak baik di dalam kehidupan setiap orang yang tidak benar melakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Parohon hamabagon. Hido asa disungguli hita. Kamanginang marhite topik ni mingguta sadarion. Nama dok paubaroha asa unang mago. Bertobat agar tidak binasa. Paubaroha asa unang mago. Ahamanan si paubao. Adong do pangalahon naso di halomohon di bata. Adong do pabahenan na maralo tu di bata. Jadi na paroho kamamagoi totu boido nian dak kita jolma parohon. Hedak tahalomohon kita sadiri paroho kamamago tu dirita. Alai molosian namaralo tulomo ni rohani tuhatai na pasti buido tuhatai parohon hamamago. Jalang ataida di parnguluan di sejarah kehidupan umat Allah. Di paro Tuhani do hamamago ala diulahon nasida kanaso denggan naso sitong di adupan ni di bata. Jadi tuhatai do na paro kamamago ala dang lomoro hana marnida molo adong dibereng mangulahon akaparange nasudinggan pabahinan nasudinggan nasopatut siulahonon alay say diulahon ala niakka pangalahon na tubuh di bagasan rohani jolmamon molo saya dong mian hosom late elat teal naung marsigorgor di bagasan ngoluna di ujungna Roma hamamagoi. Jadi yang guhita dak tahalomohon ngulutta asa terbuat tu hamamago tak tahalomohoni alai tahirim do tutu marhite holong ni roha nasian tuhatai asa saya toktong urupan na hita. Asa saya toktong donganan na hita ganuk tiki
Jale kodohonot tama laho patuduhon hasitongan ni hapor siau tai. Adong dohata ni detta di buku de nomor 210 nama do hola Jesus do ubain dongakku. Wido tai de hori pati kamangina nomor 210 hola Jesus tak pola pakai musik pe boido. Hola Jesus do ubain dongakku ai ibana pasonak konau. Ai ma eddi. Boya mang nomor 210 edde. Kudogu ya, nomor 210. Ya, keadaan dan kondisi kehidupan kita, apa yang mau kita lakukan pada saat kita tidak mengetahui apa yang terjadi di dalam kehidupan kita, tapi kita yakin dengan ungkapan pujian nama do hola Jesus do ubain dungak. Tadi homa dak pola mar musik boy do te. Holan Jesus do ubain dungak. Aiba na pasona kona. Ikon sa tok tong tiur lakatu. Molora oh Jesus haula molora oh Jesus haula. Jadi ihatan yede hola Jesus do hubai do ngaku totu ido nana yang sifat duono tadi ngulu sigaru pare. Alana mangedehon edeo dada alane naneng ro parmara baru gedehon. Songo barita na hiya masay taboto darah kamang inang. Adok sada punguan berhat nasida merdalani. Jadi di perdalanan ala songon narwa dalani. Na pitor dia de humma. Hola Jesus do hubay dungak. Wale salpu dalan narway edde na ahama. Tillu sitara tillu inna. Taboto do edde sitara tillu tayngok dope. Tangarong dope edde Jamila ditiki. Adok kian edde Jamila ido edde honon nara. Aledang barani be mangedehon duksal puak kadalan narwa gabe Jamila hola nomma setara tillu dang dingok be hape dia dehon hola Jesus do bay dung aku jadi dang alani naneng ro parmaran dungi hola Jesus do bay dung aku salpu parmaran tillu setara tillu ninna tak songoni anggohita alai na saya tok tong dupa tudu honotta pabua di pardalanan ni ngolu tahun hola Jesus do hubai dongakku imalapatan ni guarni minggu tahun okuli saya mangarana do mataku do pacahuba jadi hamubaun ni roha asam mangulaho pabahinan naringgan idona pinangino ni Tuhatta Jesus songon nabi naritahon ni turpukta nang tabiginakin di baritahod di turpuk taon aladong mangulaho pabahinan na suringgan. Imana niulahon ni Silatus. Napamatekon ala Galilea. Ala di jalo jala di hapor siyay nasida Jesus. Ujung na suguro hana di pamati. Alay di hasuguhon Silatus do muluadong. Naolo makapor siyay do namang yuto Jesus. Imana di paingot Tuhatta Jesus tuaka si huton ibana tarlumobi tuaka namang huto pangajarion ni Silatus asa unang ulahonon nabe ulaon si songoni imana maduruson mudar ni colma tuaka na pinilehonna mematikan orang lalu mengambil darahnya untuk dipersembahkan kepada arwah-arwah nenek moyangnya. Idobain na di paingot Tuhatta Jesus nasida asamuba parangi doho pangalahonay jalamoloso olo nasida paubaho pangalahonay hilalaon nama songon nabinahen ni Silatusi songonima hamamago neng rotunguluna hadido Jesus dutu nasida anggo somuba rohamuna laos songoni mahamu mago muse.
Hidobain na di bayang guarni topik ni mingguta sa darion. Paubaroha asaw ng mago. Mula solo muba totuha mamago. Jadi mula marpung hita di bagas joro ni tuhata ganuk minggu. Saya disungguli do hita tuturo tuadupan ni tuhatai. Laho mangido hasisaan ni dosa natape. Adong namadok. Na sumangulahod dosa duaw di bagasan na sa minggon. Hape kosay do ho tao. Uduk dia dupan ni di bata. Laho mangido hasisaan ni dosa. Nadangi lapatan na. Hauduho dia dupan ni di bata. Alatabo to do tutu jala sadar duhita naikon halomuan ni di bata do. Naik sudah honota di parbulota siganupari. Asaolo jalaradi tuhatai nian rap dohotita dinatadalani partikian nanengro ay tahalomo hoddo marahay pason margugu marlas ni roha marhite pangurupion do pabahinan ni debata. Ido asay ko sa toktong dohonota say mangaranap do matakku dopak Jehovah. Amin. Martanyang mahita. Ale Tuhan di bata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami maulihate do puji-pujian mahusobaho rohanami tua dopamu. Disaluhut akadinggan ni basam na say toktong madungani hami. Mengalihon gugu dohot hahi pasud di hami lumobi dena boy hami marpungu di bagas coromon marsaur dohoto marhiti akka di puji-pujian natau pasangapon guarmu lumobi di parsauran nami dohoto marhiti hatam nasetuktong manungguli hami akan naporsiai asaboy hami patuduhon saluhuk na dingulu nami akan naho Bartoloma ni roham jala marhiti siani male Tuhan sahat tuhami akalas di roha marhiti sian pasu-pasu do akka pabahinamu maulihati mahu pasatami tuhale Tuhan nang diari sadarion di bagasan las ni roha hami makalasom pabahinamu lumobi na mangalihon gajang ni umur di tonga-tonga ni parpunguan ya kaamanami na nami punguan lansia nadong di Kuriamon. Mamuka 24 tahun nasal pusaha tu partikiano toktong dope. Radi na sidale Tuhan. Patuduhon hapor siyaw marhite nasay toktong maswarahon ede puji-pujian laho pasangapon guarmo. Alani homa nasay toktong mangalekon gugo nakahipason. Asaboy na sida di bagasan hasonangan daho mamuji do pasangapon guarmu na badiyay. Ali Tuhan di bata Jehovah manami nang di bagasan parsauran nami rap dohoto hubuak kami do. Nangakadungan nami ruas di huriam na di bagasan hasusan na di bagasan akaparukilon alani na mga dupis taonon di naung borkat na hinaholongan ni rohana sida marhiti hamatiani tuhodo pasahat tami asaboy na sida marpos ni roha marhiti siya naka pangurupion doa ka pabahinamu margugu na sida le Tuhan songoni nang akka ruas ni huriam na dibagasa parsahiton na opname manang na dibagas nabi pia le Tuhan upasahat tami do naktuho lehonom mugugo hahipason tu saluh nakamanami na nami na mga dupi para sa hito niya sa tuktong boy na sida margogo mangulaho na kaulaw na siganupari asi marohamale Tuhan sahat tutangam muma daging naktod di nami di bagasan kuar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata utapasahat pilihat tamarede hita deta sian nomor 677 ayat sada. Masa selampau Tuhan Yesus mandor
mahita salu nakama di umma ayat sana. Pasailam Tuhan Yesus manju manju bodoh
Apasahama pilihat tatu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gicang, podo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus ijolom. Pasu-pasu may jalaramuti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni Kuriam, dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalamutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami madok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nadi Banua Gicang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomani roham di Banua Tungaun songon nadi Banua Gicang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songok panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bukhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bukhina tuho jala di pa saurohon ma damena tuto dim. Amin. Maka nami hami namar kubas di hari Minggu tasadario di Minggu par Arianon pasahato tuhamu salu na selamat hari Minggu. Shalom. Dibantu haki nung Jesus maringan dia nung aso nang awon tung damero haki nung Jesus maringan dia nung Jesus maringan dia nung Jesus maringan dia.